Sengiyavula ke manje. Ufuna ukubona ukuthi uza ngamaqiniso yini noma kutshekile. Vula. Mongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa uthi ingxaki yamanzi iza kusonjululwa eJozini KwaZulu-Natal. Uthi kungekudala amanzi acocekileyo aza kubakho kuzo zonke iingingqi zalo mmandla. We will not be having mercy on anyone who transgressed the law. We'll be focusing on people who drive cars without number plates. Umphathisa wezothutho uSindisiwe Chikunga uphehlelele ngokusesikweni iphulo lokhuseleko ezindleleni namhlanje njengoko eli lijonge kwiiholide zehlobo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Mongameli Cyril Ramaphosa uvule ngokusesikweni inkqubo yamanzi ezawunkinkishela abantu baseJozini KwaZulu-Natal. iJozini yingingqi elambathayo ngamanzi acocekileyo. Mongameli utyelelo kweli phondo njengenxalenye yeenkqubo ze-ANC zokutyhutyha onke amaphondo phambi konyulo oluzayo. Ukwaxelele amalunga lombutho ngendima eselihanjwe ngurhulumente okhokelwe yi-ANC ukuvula amathuba engqesho nokululwaphulo mthetho. Ufuna ukubona ukuthi ngempela akhona amanzi yini? Yebo. Kungcono avulwe wu. Sengiyavula ke manje. Ufuna ukubona ukuthi uza ngamaqiniso yini noma kutshekile. Vula. Bathongo kaBlanket abemi bommandla waseJozini ngethuba bezibonela ngawabo ukuba indlala yokungabikho kwamanzi ifikelele esiphelweni. Umongameli Cyril Ramaphosa uthabathe lithuba lokuvula lenkqubo yamanzi yaseJozini ebizwa ngelokuba yibheki indoda water scheme, nathe kuzawuba nje nakwezinye indawo zeli apho anqongopheleyo amanzi. Lenkinga yamanzi uhulumeni oholwa yi-ANC uyayilungisa le ndaba yamanzi kulo lonke leli lase-South Africa. Njengomama uMathe nobaba uShongwe bengibonise namhlanje ukuthi amanzi afikile, azofika kuzo zonke indawo, amanzi azoba khona. Umongameli uthembise ngelithi izawuqhubela phambili inkqubo yokuqeshwa kweetitshala ezincedisayo ezikolweni ukususela kunyaka ozayo. Siqale iproject yaseyikolweni yokuthi siqashe laba esibabiza ukuthi ama-teacher assistants. Bayasebenza ezikolweni, angithi niyababonile. Bangenile nomamelani, bangenile ezikolweni. Ngoba siphala ukuthi sibafake ezikolweni ezingu-25,000 kulo lonke lelizwe. Asikwazanga ukuthi sifake inani esilidingayo kwisikolo nesikolo. Kodwa kulonyaka ozayo leyo project izawuqhubeka. Uvakalise ukuzingca okaRamaphosa ngendima esele iyanjiwe ukuqubisana nolwaphulo mthetho ingakumbi kwicandelo lokwebiwa kwenqwelo mafutha kweli. Iimoto zethu bezitshontshwa la ziya ngale eMozambique. Lokho sekuphelile kwemanje, sifuna ukuthi kuphele impela kungasabi nemoto zizotshontsha. Kodwa uthe sifuna nobugebengu buphele. Ngifuna ukusho namhlanje ukuthi sizimisele ukuthi igebengu sizozilandela, zizawuboshwa, zizawuya ejele. Umongameli ulebele ngokuphendula abagxeki abathi i-ANC izawukha phantsi isitya KwaZulu-Natal kunyulo oluzayo, watsho isithi bazawuphuma impondo kuba kaloku baphupha emini lihlaba umhlaba.
Umphathiswa wezothutho namhlanje unkosikazi Sindisiwe Chikunga uphehlelele iphulo lokhuseleko ezindleleni ngeli xesha leholide zokuphela konyaka kwibala lezemidlalo eTsakane kuRhuleni. Eli phulo liphehlelelwa ngalomhla ihlabathi likwakhumbula ngawo amaxhoba engozi zendlela nekusisikhumbuzo esasungulwa ipalamente yezizwe ezimanyeneyo ngo-2005. Umphathiswa uthe igqiza lakhe liza kubaqatha kubaqhuba bophula imithetho yezendlela. Isebe lezothutho lithi liluqulela ligangatha lilungiselela ixesha leziyunguma zokuphela konyaka. Umphathiswa unkosikazi Sindisiwe Chikunga uthi abazukuhleka nanye kwezihlekisayo ezindleleni nonyaka nje. We will actually be deploying more of our personnel. We have requested all provinces not to grant anyone any leave when it comes to traffic officers. We are also going to provide 24-hour service during this time around, and we will not be having mercy on anyone who transgress the law. Kananjalo ukwathe bachonge amaphondo amahlanu nathe gqolo minyaka le ukuba namanani aphezulu engozi zezithuthi ezindleleni. We have identified the top 5 provinces that are responsible for 80% of road fatalities and road accidents. We're going to focus on those. Not, of course, saying that the others will not be taking care of them or focusing on them. But if we reduce fatalities on the top 5, then, of course, that will have quite an impact on the others. Umphathiswa uhambise wathi inkqubo zokuhamba kololiwe ziza kuqalisa ukusebenza kwakhona. It gives me immense pleasure to announce that this festive season, commuters will have a choice either to travel by road or rail, as PRASA will resume the provision of long-distance rail passenger transport services. Ngelixa intloko elawulayo kwi-arhente yolawulo lwezendlela uAdvocate Makhosini Msibi ethe umnqweno wabo kukusindisa impilo zabantu ezindleleni ngeli xesha lonyaka elineziphithiphithi. The theme for this festive season is asiphelele. Let us all be together so that we don't lose anyone during the festive season. Kambe iphulo lalonyaka liza kuqaphela ngakumbi ukusetyenziswa kotywala ezindleleni nekukholelwa ukuba ngoyena nobangela weengozi ezimasikizi kwindlela zeli. Umphathiswa wombane uGqirha Ramaphosa uthi uninzi lobuxhakaxhaka obuphehla umbane liyasebenza eEskom kwaye kusalindeleke ukuba obunye ubuxhakaxhaka busebenze kwezi ntsuku zizayo njengoko eliziko liye lahlisela kwisigaba sesine inkqubo kacimicimi. So Ramaphosa uthi siphucukile isakhono seEskom sokuphehla umbane sukela oko kuthe kwamiliselwa isigaba sesithandathu sikacimicimi wombane. The Matla 2 has come back. I'm happy to indicate that the Anor 3 has come back. I'm also happy to indicate that Chuchuga has come back. So 2 things have happened that were promised on Friday. What are those 2 things? We have replenished our emergency reserves, and some of these units have come back. Ukanke uthi nangona bemi baseRhawutini bekhala ngeyure ezinde zongabinambane kodwa isigaba sesibhozo sikacimicimi khange similiselwe. We're never at stage 8. One of the things that I've committed to was that we are going to be transparent. We'll share with you the honest truth. We're never at stage 8. Kwelinye icala ingcali zamandla umnumzana Chris Yeland ithi isicwangciso sikarhulumente sezamandla asivelisi iziphumo ezilindelekileyo. This is going to have political consequences, I have no doubt. I mean, we have an election approaching, and the government has been doing everything it can, driven by the urgency of the election, to try and resolve this problem. But it's not getting a grip on it yet. Uyelantu kwathi ingxaki yombane kweli inganefuthe kwindlela abantu abaza kuvota ngayo kunyaka ozayo. Lifanisiwe ixhoba lesibini leselekwe sehle kumlambo eKlip River kumazantsi eGauteng kutshanje. Usapho lukaKhethuxolo Gebashe nobeneminyaka engama-21 lunqinile kuba umzimba ofunyenwe ngabenkonzo zohlangulo ngoLwesihlanu kumzimba wakhe kwaye akho mfuneko yokuba kwenziwe uvavanyo lwencindi yofuzo. uKhethuxolo Gebashe kunye nowasetyhini obeneminyaka 18 baye batshona kumlambo eKlip River ngethuba bebesenza umsebenzi wesintu wokuzihlambulula. Ukanti umzimba lo wasetyhini uAyaphiwa Ndothi ufunyenwe ngoLwesithathu.
Bakhalisimantsiyane emva kokungaqobe efestileni inyanga eziliqela abasebenzi abaphantsi kwephulo likarhulumente elimbaxa e-Expanded Works Program ukutsho eMaxesibeni eMpuma Koloni zivaliwe iiposi ezikufutshane bebefudula besamkela kuzo imivuzo ngoku bathi bathwaqwa liphango batsho bememelela isebe lezothutho ephondweni kuba liqinisekise ukuba bayifumana ngexesha imali yabo kwindawo echanekileyo hayi ezivenkileni njengoko kusenzeka ngoku. Kukhala ibhungane eposini apho bebefudula beyifumana khona imali yabo aba basebenzi rhoqo ukuphela kwenyanga. Ubawo Uzithulele Mngqinya uxelengele i-EPWP iminyaka engaphaya kwe-10 njengonogada wezilwanyana eziyabula ezindleleni. Ziphelile inyanga ezimbini engekawufumani umvuzo wakhe atyhola ngelithi uthe kratya nje kwi-2,700 ukususela ngo-2007. Nempahla benizirepayeli lebhayela abantwana imibutho ke no-obvious esicikiwe kusukela October singabhatalanga ngoNovember ngofuthi kusukela 2007 urhola imali eyi-1 akunyuka imali ayithini kodwa ufumane ugovernment uyakwazi ukunyusa igrant yabantwana kodwa eyethu ayivumelekanga ngoba yiproject andiyazi iproject enjani nale kuthiwa akunyuka imali ndibuza bathi nomini siwuthenga phi le ndawo ume wanda kuyo. Abanye babo baqeshelwe ukuncedisa abantwana besikolo kuwela indlela bathi akho nkqu nosuku olubekiweyo lwempelanyanga. Kufakwe into etshoyo uba sirhola ngeedate ezithile mhlawumbi beyi-16 mhlawumbi beyi-19 njengoba efamba sirhola le nyanga nge-16 esiqondayo uba nakhona sirhola xa kusenje uthi xa ngaba uyofaka ilantuka yakho uyorhola esitolo kufike kuthiwe i-beneficiary not registered. Uceba kuWard 26 umnumzana Monwabisi Tuku uthi ukwehliswa kusonyuswa kwabasebenzi kuyabatyabula ngokwasepokothweni. I-post office msasazi zivaliwe. So abasebenzi ngoku imali njengoba bengenasuku lokurhola kufana noba bayayifuna bayayibhulisa msasazi because ukuzothiwa maborhola eHarding basuke eHarding xa befika kuthiwe imali ayikho basuke from Harding to eMthatha. Isebe lezothutho livumile ukuba ebekho amagingxigingxi ze alungiswa lithi ngomso kulindeleke ukuba barhole aba basebenzi. Abanye baba basebenzi bathi baqala ukuxelengela iphulo i-EPWP ngo-2010 noxa kunjalo basangqungqile unamhla oku kodwa kunjalo bathi abazuyeka ukuphangela kuba inqabile imisebenzi nangona bengahlawulwa ngexesha elifanelekileyo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa ndinguntsiki Noyiya eMaxesibeni eMpuma Koloni. Liqeqe olungophiyo icandelo lezemidlalo kweli ingakumbi ibhola ekhatywayo emva kokusweleka kwalowo isakubanga umdlali wangasemva nokapteyini weqela leOrlando Pirates uPapi Khomane. Lo kaKhomane nowadlala imidlalo engaphaya kwekhulu elinamashumi-50 kwiqela lePirates wayekwanguye nomdlali weJomo Cosmos neqela lesizwe iBafana Bafana usweleke kunye nomama wakhe uRita izolo besendleleni eyemngcwabeni eNewcastle KwaZulu-Natal. Ezindaba zibuhlungu zinqaniwe naliqela leOrlando Pirates phezolo. uPapi Khomane bengunyana weqala elazenzela igama nalo kwiPirates uEsther Khomane. Kanti abantu baphefumle ngokusweleka kweli qala lomdlali webhola ekhatywayo kweli uPapi Khomane. Awulala uphumule ndoda awu abonakala kakhulu amagalelo akho kwibhakabhaka ayakusenanga kodwa lezi ngozi ezingaka madoda awulala uphumule ndoda. Khomane abanye abadlali labesobakhumbula kwibhola ekhatywayo ngokudlala ngokukhulu ukuzimisela badlala kakuhle kakhulu egroundini asasimone ngqola okanye ehluthukelwa inhliziyo ubedlala kakuhle kakhulu somkhumbulo sengathi umoya wakhe walala ngokuthula. Isabuhlungu kakhulu indaba sokuphulukana nokushiya nguPapi Khomane. Wayenza ke indima yakhe kwiOrlando Pirates nakubafana bafana kubonakala xa edlala. Oh bangamphefumulo wakhe ungaphumla ngoxolo. Silahlekelwe singumZantsi Afrika. Lo mdlali uzokhumbuleka kakhulu ngamava akhe nangokukhulu kuyimesela wakhe ngesikhathi sadlala amabhakabhaka eziya ikhathi kwasengathi umphefumulo wakhe ungaphumula ngoxolo nomndeni wakhe ududuzeke. Bukela ungaphefumula kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Kanti uThabile Makhaphela selengxangile nemozulu.
Enkosi kakhulu ke qowathikazi apho kwidesika yakho yendaba ndiyakubulisa kaloku mbukeli wam ekhaya ndikwazikele kaloku kule yam ke idesika yemozulu bethuna ekhaya igama lam ke mna ndinguthabile makhaphela umamthembu ungoza kutshaje ke bethuna yenje nje Imozulu bajonga ukubanzika kaloku uMzantsi Afrika kuphela ingalo yethu kaloku yemvula nemimoya ethande kakhulu futhi ukuxhaphaka noko kusibekele kakhulu phaa kumantla apha eMzantsi Afrika njengalo lonke kaloku elaphondo lapha koLimpopo siyabona phaa kaloku kothabazimbi futhi ngo-24 otshisayo kwasekuseni phaa bevuka ihambe kakuhle futhi lamozulu futhi iqatsele ngo-38 degrees kuncame bam ke emzonzulu apha ekasixolise ngokubanzi kaloku amaphondo wethu onke sivule phaa empuma koloni eAlvani phaa kutshisa kwasekuseni phaa uhlabile umhlaba ilanga ngo-36 degrees phaa imini ngelaa xesha ke phaa bevuka ngo-17 degrees naseka bethini Imozulu phaa iphondo lase-Free State ngomso phaa encamini embindini yinqatsini yelanga phakathi kwamafre kodwa ngo-38 degrees naphaa kaloku koFicksburg phaa ekuseni 22 degrees kutshise mpela ngamashumi 39 bukela apha ekhaya phaa ephondweni lasentshona koloni njengaphaa loko Fred Ndal bevuka phaa ekuseni futhi liyatshisa lelanga futhi yonke emva kwemini yangomso ngamashumi 3 ekhatshwa sisibhozo naphaa kaloku Beaufort West futhi ku-22 degrees emini ngomso zebenje nje bona phaa kwelaphondo laphaya kaloku eNorthern Cape koKimberley ngamashumi 23 kutshise kakhulu ngo-40 degrees xa bezivala imini yabo ngomso futhi naphaa kaloku Priska ngo-23 degrees bukela incedi kaloku uzikhusele kwelaphondo North West bona baphila ngolu hlobo phaa kaloku eTosca kwasekuseni ngomso ngamashumi njabe nesihlanu kutshise nemvula zibika ngapha kakhulu futhi ngama-38 Freiburg kwakhona ekuseni ngu-24 degrees kanti ke mzontsundi wam osophophe apha ekhaya phaya eRhawuteng ephondweni apho sisasaza khona phaya ePretoria ngama-29 kuyatshisa phaa ngorhatya futhi ngomso ngama-3 ekhatshwa kaloku sisasile ngomso kutshise phaya encamini futhi ngo-19 degrees baphila ngolu hlobo bona phaa kwelaphondo laphaya kaloku kumantla eMzantsi Afrika eLimpopo njengaphaa kaloku othabazimbi phaya ekuseni bevuka kakuhle noko ngama-24 ihambe kakuhle laa mini yabo uthanda ukusibekela kodwa ke ngo-38 degrees bona ke phaya kwelaphondo laphaya empumalanga njengaphaya ekuseni esikhukhuza ngama-21 kuyatshisa kodwa ke kusibekele kakhulu phaya qabaqaba njengamafu ngo-37 degrees naphaya embobela bukele kuyatshisa ngo-32 degrees xa bazala imini yabo ngomso phaya ephondweni kwaZulu Natal ngomso eNewcastle bevuka nje ekuseni 15 kuyatshisa phaa kusibekele neentshizana ezemvula phaya ngama-35 ephongola phaya ekuseni futhi u-21 degrees omhle kakhulu bethuna iyaphela ke apho Imozulu mna uqhuba ingoza ndikuthatha kaka xesha lemyawule Bukele ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.